Pathen Lhagao Theng vilna. Thuphon, 26 October 2025, Sunday nikho, nilhah pung 2 a, amun GMFDI mun, ana sim pan tau hite. Akhatna, keima kahung tai. Kangailut kachate ngailutna bulhingset in, hatchungnung napau keiman nangho vil dingin kahunge. Nina, kipah uvin, van mite le vantil hon mi vangpha, mi hampha tia namin vo ahitai. Ajeh chu nangho ahing lai changa nakhanga ka-o ja nahi tah jeh uvin kipah uvin. Vannoi mite dang ho le namdangte chunga hitobang nangho chunga kago thil hi koima nam chunga kagong poi. Um jong um kit talou ding ahi. Thumna, ahin tunin nangho nam vangpha nahiuve. Nangho hi mi hampha nahiuve. Kacha nahina jal a nahamphatnau goh hilouva, tukhanga, kamchenga, nakhanga, ka-o ja nahi tah jeh uvin kipah uvin. Natu nachate ho kaphattheina achan diu sanga, tukhanga, nakhanga ka-o ja ho mi hampha nahiuve. Lina, ajeh chu amahon hiche thu hi hinja nauvin tin, hinlah nangho jah banga hi ajah talou diu ahi. Nangho jah tobanga koimachan ja tapon tin, natu nachateu jengin jong hiche o theng najah nauva kona phattheiboh chang diu ahin, nangho jah bangin ja tapouvinte. Ngana, hiche kaphattheina hi amaho bou chang diu ahin, akhang akhang che jongle koiman ja tapon tin, natu nachateuvin jong hichea kona phattheina chang uvin tin, hinlah hiche ho hi koiman akhang akhanga jong ajah kit talou ding ahi. Nana khang uva vanmuna nachan diu najah thei pau hi mi hampha chungnung nahiuve. Hallelujah. Gupna, natu nachate hon hiche kaphattheina achan diu bou amaho dinga alemlou ahin, nangho vang nakhanga kahoupina o ja a tonsotna nachan diu geiya nakhanga ja nahi jeh uvin mi hampha nahiuve. Sagina, ahin keiman kana seisa bangin, nachunguva kakoi Jacob phattheina natu nachateu achunguva hung chang ding hi, koima hiche tobang chang umlou ding ahi. Nanam pumpiuva kangailutna vang daiponte. Ahinlah nanam sunguva keiman atahsan le atahsan lou kah a lhekhanna vang kakoi ahitai. Getna, ajeh chu lou natong chu alhou le alhou lou iti achan kibang thei ding ham? Chang at phat, aga lo phat hung lhung intin, chutengle atongpa chun lokhom ding tampi anei ding ahi. Atong lou chun ipi alokhom tah ding ham? Kona, tuni nachunguva thil loupi tah keiman kakoipeh u, kavantil hon ahin choi uva, tunia nachunguva phattheina loupi tah keiman phatthei kaboh ding hiche phat jong nahin man diu ahi. Kalhacha jong tipong kating, kacha deitah keima lunglam bola, keima kin jeng tonga, keima lungput pua, kalhacha natong kacha teni. Evangelist Chinkholam le Evangelist Thanglinsei seina ahi. Kalhacha jong tipong ting, nangni chunga kalunglheina le kakipana adai theipon, nachung lhona kakipah jinge. 10na, nachunguva kakipana le kalunglheina adaipon, atonsot in chulpon tin, nachunguva kakipana aum jinge. Tuni khoa hiche phattheina nikho kin loupi tah um ding hi keiman kana phong masapon, ajeh chu nasuboi diu le gumang dinga kigo jing namelma pau Satan kigosa dima um jing ahijeh in, keiman kana phongdoh pon, nachunguva keiya kona phattheina le kipana nachan diu, nachunguva engse namelma pau Diabol gumang thei aum jeh a, keiman kana phon masat lou ahi. 11. Ajeh chu nangho lah a jong hitobang suboi thei lungpu naum nalai jeh uva, nasuhboi theina nalou diuva, keiman kana phon masat lou ahibouve. Ahin tunin keiman kavantil hattah, Michael vantil melmapan nachung uva nasuhboi theilouna diuvin nachung uva kakoi tai. 12. Tun nachung uva nasuboi theiho uva konin jong navengdoh diuvin kavantil hattah Michael in nachung uva chemjam choijin kholhang asamin, hiche lai mun hi atheng, atheng, atheng kiti ding, ka Pathen kivahchoina mun, ka Pathen kihouna mun chu atheng kiti ding ahi, tin kavantil hattah Michael in chemjam choijin ngahmun asan, nasuboi theiho uva konin khatcha natong theilou dingin, nachung uva nangho vengbit dingin nasuboi theiho natong theilou dingin asutheng tai. 13. Vantil thahat tah Michael in namelmapau Diabol khu mihem a jong lungthim gilou pua suboi hoa kona jong nasuhmangpeh uva, nasuhmangthahpeh u ahitai. Van mun joh chu keima laltouna ahin, keima umna muna chu atheng, atheng, atheng tia keima eivahchoinau mun ahi. 14. Tunia vannoi mite ho sanga nahamphatnau chu van mun chu atheng, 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 keima kivahchoina mun ahi banga, nanghon hiche leiset a hatchungnung na Pathen u keima kiphonna mun jong vantil hattah Michael vantil in atheng, atheng, atheng mun kiti ding ahi, tia nasuhthengpeh u ahitai. 15. Vannoi leiset mite dang ho sanga nahamphatnau le nachungnunnau chu hiche lai muna keima kiphonna mun, mun theng naneipau hi midangte sanga nachungnunnau chu ahi. Ajeh chu hiche masangin jong keima nangho lhatdoh dinga kana len laiyin jong mun theng tia kana lhenna mun ana umpon, ahin nangho kalhatdoh vannoi kana huhdoh masanga keiman hiche lai mun theng dinga kana gonsa, hiche lai mun bou hi mun theng kiti ding ahi tia keiman kalhensa ahitai. 16. Ajeh chu vannoi kalhatdoh a, keiman cross a gal kajo ding kana seisa ahitan, nangho kalhen diu le hiche lai mun mun thenga kalhen ding jong kana gonsa ahitai. Ajeh chu keiman thil ijakai gong masa louvin thil ima katong pon, ijakai gontohsa a kakoi a, katoh gon kasuhbulhit ji ahibouve. 17. Veuvin, tun keiman nangho dinga thuguh khat ajathei hoa ding bou, midang dingin kaphal pon, atahsan lou ho dingin jong kaphal pon, atahsan ho dinga bou thuguh kaphalpeh diu. Ajeh chu nanghon hiche thuguh hi nasuhpolche lou diu, keiman kahen, thengtho tah a nanit diu le najui diuva keiman kagonpeh nahiuve. 18. Atahsan lou hon asuhpolche uva, achung uva kasapsetna alhun ding keiman kaphal deh pon, hijeh a chu atahsan ho nangho a ding bouva keiman kaphatsahpeh nahiuve. Nangho ajathei ding le atahsan ho ding bou keiman kaphalpeh ahin, adang dingin vang kaphal poi. 19. Ahin atahsan lou ho jong ave aumin, nanghon najah nom tobang bangin atahsan lou vang uvin najah nomnau akibange. Hinlah hiche chu amaho dingin manthahna bep hiding ahibouvin, atahsan lou ho dingin keiman kaphal poi. 20. Ugingthei chu that uvin lang, tun nangho nalung uvin tauvin lang, keiman phonpeh inge. Hiche namanchah agingthei a najah u microphone ho seina hi. Hicheho jong hi sumit in alungthim a taolou jong aum nalai uve. lungthima natao cheh diu chu keiman kadei ahi. Hiche hi nangman naphon angaije, namihing lunggel u aum nalaije, nalung uva taovin, tia lhachapu aphonsah ahi. 21. Note: Hiche Pathen a kona thuguh hi melmate jong engse thei chule adeh a atahsan lou hon tohnopna anei uva asuhpolche diu chu phal ahipoi. Hiche thuguh hi Evangelist Thanglen seijin mipi henga sound system jong manglouva alhangsap dia thupeh ahi. Hitichun Evangelist pun mipi asung le apoa touho lah a mun guh ma pansan lhang asam e. 22 na. Atahsan ho dinga bou kiphalpeh thuguh ho. Khatna, Lhagao Theng kahin solpeh diu, nangho dia lungmonsah Lhagao Theng kahin solpeh ding nahiuve. Napuihoi diu, naveng diu le nalhamon diuva kahin solpeh ding ahi, tia ana kitem chu keima kahin, kana kitepna kisuhbulhitna nam mite nahitah jeh un kipah uvin, mi hampha nam vangpha nahiuve. Nina, kami Israel, tahsa kanam deilhen ten akisan theilou diu kahet jeh a, nangho nam mite hi lhagaova kacha le kanam deilhen a dia kana kilhen nahitauve. Amaho chunga chuding phattheina tun nangho joh nachang tauve. Thumna, hiche tobang thilsoh kavilnau hi keima loupi tah a muthei a nangho pui dinga kahung kilah kit ni kahse a, akhang akhanga um kit talou ding ahi. Ahung um kit jongle hichu alhem hiding ahi ti ana heuvin. Hallelujah. 23na. Aphatai, hung kile tauvin, aphatai. Nachunga kalung alheije, nachunga kaloupina kakoi ding ahi. Nachunga kalung alheije, nangma mihem lunggel in Pakai iti thucheng hijapi hichu kaseidoh a kaphondoh thei ding ham, tin nakisong lel in ahin, keiman kadinpi nai katin, hiche chu nangman nakihet e. Keiman kadinpi nakihet nai. Thucheng chujatpi chu kathusah ho kikimsel in naphongdoh in, nachunga kalung alheije. 24. Nachunga hunglhung ding thil loupi kakoi ho le nachan diu ho keiman kahetsah masat uva, nachunga kakoi masat ahi. Hitobang hin kami Israel te kana pui laiyin jong, keiman kami manchah ho kana mangcha jin, thil lhung ding ho keiman kana phondohsah in kana hetsah jin ahi. 25. Hinla amahon hiche kaloupina le kaphattheina asan theilou diu le achan thei talou diu jeh uva, hiche chanvou chu nangho chang nahitauve. Keiman nangho chunga kalhunsah ahitai. Tahsa kanam deilhen kami Israel ten vang kaloupina ahin muna diu chu, ni nununga kahung kilahna kaloupina bou amu diu ahitan, nangho vang tua jong kaloupina chang nahitauve. Hiche kaloupina phattheina chang ding ahitalou jeh uva, nangho chunga lhung dinga keiman kagona nangho chung chang nahitauve. 26. Ajeh chu amaho tahsa kadeilhen nam mite ahiuvin, nangho ngailutna a tia kalhen lhagaova kadeilhen nam nahiuve. Tahsa kalhen kachate ho vang lamkah a jong mangthah theina lai dinmun u ahibouve. Lhagaova kalhen kachate vang tonsotna dinga keiman kalhen kachate nahiuve. 27. Tun hiche najah u thuguh chu nakol khat a nakiveidansah diu keiman kadei ahin, nakol danga akiveilut son ding keiman kaphalpoi. Ajeh chu melmapa in pan alah a, hiche chunga chu melmapa natohna umthei ahijeh in, nangmahon nakichintup diuva keiman kadeisah ahi. 28. Tunin kamipa Pu P.S. Haokip aseina ahi. Dingin thildang houpi pong katin, ama dinga keiman kadei chu kathupeh ajoma anit ding bou chu keiman kadeisah peh ahi. Tahsa a khoma phu a insah ding chu keiman kagontoh pehsah ahitan, lhagaova keima in asah a khoma tundoh ding chu keiman atoh ding le agontoh dinga keiman kadeisah peh ahi. 29. Ajeh chu tunia keiman nangho hi nangmaho hina kisong dinga kalhen nam mite nahipouve. Koiham nason diu? Mipi, Pakai nangma kason diu ahi. Tunia nakisonna diu adang khatcha umpon, hingjing hatchungnung na Pathen u, vantil jouse chunga thanei vantil jouse jong thunun a, ijakai sempa, ijakai chunga thanei, Alpha le Omega hatchungnung Pathen, tonsot a kikhel tih neilou na Pathen u, keima tailou kisonna ding dang nanei diu keiman kaphalpon, kisonna ding khatcha naneipouve. 30na. Nangma hoa nakison uleh namanthah diu ahi. Tunia keiman kalhen kamipa hi keiya akisongin atahsan adatna, keiya akipeh chana hiche phattheina hi nachan diu. Ama keiya akisong jinge. Hiche natoh ding tia keima thupeh chengse anit angaije. Ajeh chu keiya kipea, keima eibel chan chun keima eikisonsah a, keima thupeh anit ahi. Keima eikhohsah a, keima thupeh anit ahi. 31. Tunin nangho tahsa lunggel le tahsa nakigotna ho nasuhbulhit diu le naboipi diu keiman kaphalpon. Keiya nakingap uva, kei thupeh banga nachon uva, keiya nakisonna diuva keiman kalhen nahibou uve. 32. Leng jong chu atung uma ahin, nam jong chu alhen uma ahin, kalhacha le themgao dang ho jong chu amangcha uma ahin, thil ijakai chu hatchungnung na Pathen u keima kahin, keima khat kahin, thil ijakai alhengdoh le amangcha le agongtoh jong chu keima kahibouve. 33. Tunin nangho kipah uvin, ajeh chu tahsa kalhen kamite banga kapui nahipouvin, ahin amaho phattheina pa chu nangho nachan u ahibouve. Ajeh chu tahsa kalhen mite chun keima lungput asubulhit theipouvin, hinlah lhagaova kalhen kachate keima a lungput subulhit dinga kalhen nahiuve. 34. Tunin nangho pama kona thujou le thukinelna hoa nasuboi u chu koiham? Hiche melma natohna kona kisuling laosah jing jong natam uve. Veuvin, keiman ijakai kahesoh in, ijakai kamusoh e. Naboinau le nasulung opkai uva, naboinau chu keiya kon ahipon, mihema kona semthu, apolama mihema kona Satan pansa a, hiche natohna a kona chu nakisuhling laonau ahibouve. 35. Tunin nangho ngaiphauvin, kacherub vantil hon jong tuhin hiche keima kangailutna a kavilnau pama kona nangmaho mihem lungput a nasuhto ho le agiloupa natohna a kona nalung u nakisuhling lao ho le hiche nam miten keima thusah le thutah kiphondoh ho imacha a nagel lounau thu hi adeh in kacherub vantil in hiche thu chu keima angsunga ahung lhut helin ahi. 36. Ana ngaiphauvin, nangho vo milim ho ho, apama konin thil hoi nadei uvin, asunga thilpha nakeng pouve. Apolanga bou hoi le vah nadei uvin, asung langa nangho chihna bouvin nakitolto tauve. Ana ngaiphauvin, kei dinga Joshua chu ipi hija, kei dinga Gideon chu koiya hi ham, kei dinga ka angsunga um kacha khat ahibouve. 37. Kei dingin Gideon jong chu Joshua ti jongleng alom mo pon, kei dingin Joshua chu Gideon ti jongleng ahithei je. Ajeh chu hiche nangho mihing min vo le min put chu kei dingin imacha ahipon, keiman asunggila keima a thutahpa le kathupehpa chu keiman kakhohsah ahi. Hiche hi Thuphon 2 a Gideon, Joshua ti dam iti pau chu Gideon ati jeh a chu eiho chun, o, ipi ti dan a ina tiuva, ilung opkai nau neo khat na um jeh a chu ana hilchen na ahi e. 38, tunin nangho hiche hi nahethem pouve, vo milim hou ho, apam a nadih uvin, asunga vang nadih pouve. Ajeh chu nangho gel bangin apam a avahpa le akilompa chu nangho a ahin, hinlah asunga adihtah le atahpa chu aumpoi. Ajeh chu keiman Abraham jong chu Mosi tin kakou theijin, Mosi jong Abraham tin kakhel theije. 39, ajeh chu kei dingin amaho lhagaova kathu anit pau le kacha ahina pau, kathu anitna pau chu keiman kakhohsah ahibouve. Tunin nangho vo milim hou ho, apoa nadih uvin, asunga vang kathutah chu naja tapouve. Ajeh chu polam jem ho hile, polama avahpa chu nangho hina ahin, keia thutahpa, asunga thudih chu nanghon namu thei tapouve. 40, tunin nanghon apoa avahpa chu nakilhen diu ham, asunga keima thutahpa chu nakilhen diu ham? Mipi in, asunga nangma thutahpa chu kakilhen diu ahi, kiti e. Ajeh chu keima atah kahin, keiman thutah bou kahoupi ding nahiuve. Ajeh chu nanghon apoa ajemhoipa, apoa vahpa kona chu thutah keima neikilhen tah jeh uvin, keiman thutah a kapuiya kahoupi jing ding nahitauve. 41, ajeh chu keima eihou ding chun akilom le bolthu le alim meimei a keima eihou thei ding dol ahipon. Hiche chu keima dinga kidah umtah ahibouve. Keima eihou ding chun thutah le lhagaova eihou ding ahi. 42, tunin kachate nanghon ngaiphauvin, hiche polam jem chu nanghon pailhauvin, asunga thutahpa keia chun kivon jouvin. Achuti loule polam jema chu melmapa Diabol nachunguva pansa a, tahsanna kona napullhah diu ahi. 33. Ahin napau keima thutah a bou chon kahin, thutah a bou kadei je. Nangho kachate dinga hiche thutah a bou chu keiman kadei ahi. Nangho minsah le minput hoa keiman kabuipi pon, thutah a lhagaova ngailutna kapui nau le tonsotna hinna lhagao nanei diu chu keiman kakhohsah le kabuipi ahibouve. 44, keiman vannoi dinga kapeh hiche kathua jong hin, hiche sunga nangho min le minput hoa keiman nangho kavil a, kahuhdoh a, kalhatdoh u nahipon. Keima thutah le keima hinna thua bou chu keiman kavil uva, kalhatdoh uva, hichu kathu bou chu keiman kakhohsah ahi. 45, veuvin ana ngaiphauvin, atahsan lou ho le keima thupeh tahsan lou ho le taitom ho keiman kahoupina, Mark bung 7 chang 6 a pat chang 9 nasimlhah u ngai e, ana simlhau hite. Mark bung 7 chang 6 a pat chang 9 chan. Aman amaho chu adonbut in ajah uva, Isaiah themgaovin, mi phalhem nangho thudol aseije. Hiche phung mite hin akam sung uvin eichoi anun, alungthim u la keia konin gamla tah ahi. Chang 7. Hoiya ahoi hitale amahon athu ahil u hi mihem thupeh jeng ahil u ahijeh in, eihou u jong hi mo ahi, tia kisun chu atahbeh ahi. Chang 8. Nanghon Pathen thupeh tahbeh chu nathaimil un, mihem akhang akhanga ahung chonnau dan joh mong nahatuh joh uve, ati. Chang 9. Aman ajah uva, nanghon, nangho akhang akhanga nahung chonna dan namandet theina dingun Pathen thupeh chu kichen tah in napai uve. Simthah kit angaije, nivei kisim lha, ana sim kit u hite. Bung 7, Mark bung 7 chang 6 apat chang 9 vel sim kit u hite. Aman amaho chu adonbut in ajah uva, Isaiah themgaovin, mi phalhem nangho thudol aseije. Asei a, hiche phung mite hin akamsung uvin eichoi anun, alungthim u la keia konin gamla tah ahi. Chang 7. Ahoi hitaleh amahon athuhil u hi mihem thupeh jeng ahil u ahijeh in, eihou u jong hi mo ahi tia kisun chu atahbeh ahi. Nanghon Pathen thupeh tahbeh chu nathaimil un, mihem akhang akhanga ahung chonna dan joh mong natuhchah jo uve ati. Chang 9. Aman ajah uva, nanghon nangho akhang akhanga ahung chonna dan namandat theina dingun Pathen thupeh chu kichen tah in napai tauve, napai uve. Hiche thu hi veuvin. Nanghon mihem lungput hi, hiche tahsa kajah mipa in asem thua, abol thua, asei ahi natiuve. 46. Veuvin tunin keiman seijinge. Hiche tahsa kalhen mipan hiche chu alhen a, ama mihinga hiche chu alhendoh a, ahi ngeingei le hiche lai muna hi thoulou ding ahi. Ahin hiche lai muna hi atho ahile, chun keima hingjing hatchungnung na Pathen u thilgon le natoh le vilna hiding ahi ti hi keiman kathupeh ahi. Hiche hin nanghon atah le alhem hetauvin ati. 47. Hiche muna kona hi atho a, akhah ahile, keima hingjing hatchungnung na Pathen u hing katin, hiche lai muna hi atho louva, alup dan le keima kahilou ding ahi. Keima kitepna ahi. Hichea hin keima kahi kahilou, nanghon neimu chen tauvin ati. Ahin vo mi lungtah ho, itih chana napan nalai diu ham? Nakengkoh uva lingin nasut uva, hichu nathoh uva, anat hen nasasa a, thoh a pang ho nahiboh uve. 48. Ahin keiman nangho suma thah dinga keima hung hileng, keiman kavilna malah sangin nagalmiteu khutna kapeh talou ding ham? Keiman nangho kasuhtupna le nanam u hi keima nam tia kaminvona dinga, keiman kasuhtup le katunjohna dinga, keiman nagalmiteu khutna pelouva, nagalmiteu kasuhnoh phahpeh a, nagalmiteuva kona keiman kahuhdoh joh nahiboh uve. 49. Tunin nanghon hiche lai nikho chu nahei kit tauve. Ichan hijongleu chun napau keiman kangailutna hi adai theipon. Hiche lai nikhoa nakhoisatnau le nakiheina langlang uva thil nasuhdong lai nikho ho chu nanghon nasumil kit tauve. 50. Tun hinkho nom le juhing vahing hamna le twitheng lonna muna keiman kakoi uva, damhiu cha kakoi phat uvin, hiche lai nikhoa keiman kapuina chu nasumil uvin, keima neidou kit tauve. Ahin veuvin, tahsa kalhen nahilou jeh uvin, lhagaova kalhen nahi joh jeh uvin, tahsa kalhensa kanam mite kabolna bangin nabol pouving kate. Hallelujah, praise the Lord. 51. Ajeh chu lhagaova kalhen kamite, kachate nahitah jeh uvin, ahin lhagaova keima o najah lou leu vang chun keima tailou thutah hinna le lampi adang aumpoi. Ajeh chu nanghon hiche tahsa chihna a natahsa lungphut ho chu hiche khang chu hitalouvin, keiman lhagaova kavilna le kangailutna kadeilhen, lhagaova kangailutna a kavilna khang kiti ding ahitabouve, tia keiman kaphondohsa hitalou ham? 52. Hichea ka-o jong najauvin, naheuvin, keima thutah a naumlou jeh uva, keima lhagaova naumlou jeh uva, hiche nanajah pau chu tunia ahung lhun phatna natahsan theilou ahibouve. Ajeh chu keima lhagaova hinga, keima thutah a chon hileu chun, tunia lhagaova kahung vilna hi nanghon nahetthem thei diu ahi. 53. Tunin nangho hiche apoa nahinnau le tahsa nahinnau le polama nachihna pau chun keima neimu thei tapouvin, ajeh chu keima thutah le lhagaova hing kahi jeh in, nanghon apolama jem le nangho mihing chihna pa nangaisang jouvin, apolam le milim ho lunglutna polam jem khohsahna a nahin tah jeh u chun, keima thutah le lhagaova kavilna pau nahetthem thei tapouve. 54. Veuvin, keiman Abraham chu tahsanna vanga kalhen ahin, Mosi jong kamite pui dinga atahsan vanga kalhen ahin, David jong tahsan vanga kamite chunga lenga vaipo dinga keiman kalhen ahin, tunin tahsanna tailouvin nanghon jong ka-o ja thei pouvin nate. 55. Ajeh chu nanghon vannoi dinga kapeh kathua, hiche kavilna nikho apangpoi natiuvin, keima thutah le lhagaova naum talou jeh uvin, nangho mihem tahsa lunggel chihna joh nakisan tah jeh uvin, hiche thutah a lhagao keima vilna pa nakisan thei tapouve. 56. Ahin hiche ngai uvin, nanghon tunin keima lhacha tin kouving lheng tal hih jongleng, nangho keiman avel kou kit tapong, nangho keiman avelin kou kit tapong ting. Ajeh chu ven, kamipa, kasohpa Elijah, keiman kathemgao, kalhacha Elijah, ama thom hao tah a, keima changbou, nalhacha themgao um kahitai tia thom hao tah a aum laijin, ama hetlouvin, keiman themgao kalhacha, kamanchah asang asom, aja keiman kakoipeh e, tia kana phonpeh bangin, tunin nangho kalhacha tin kou dang ting minvo hih jongleng, nangho kalhacha tin kou tahih jongleng, hiche lai muna kalhacha asang asom simin keiman kakilhendoh tan, keiman kakoi tai. Hallelujah. 57. Nangho phat khat in keima mina thao kinu nahi jeh uvin, keiman phat kana pen, keiman kapei deh pon, napai pouving katin, keima mina hichu hun khat, phat khat in napai uleng, hichu nangho dinga manthahna hiding, hichu nangho namanthah diu chu keiman kaphal lou jeh a, phat chu keiman kapeh ahi. 58. Ahin tun keiman pe tapong kate, hiche phat chu aum tapoi, hiche phat chu keiman kakoi tapon, ajeh chu keiman nangho kalhacha, nangho kacha tin kou tahih jongleng, keiman nangho thakhel a, asang som, asang ja, keiman kakilhendoh tai. 59. Tunin nangho jeh in keiman nanam u puijing kating, tungpong kating, keima eitahsan ho le keima lhacha, keima tahsan a natong ho jal a bou keiman katun ding ahibouve. Nangho dinga phat kakoi hi chu akipel tai. Ajeh chu nangho kanga ding nikho ichan kanga nalai ding ham? 60. Ngailutna a bou nangho kakou nahiuvin, nangho hiche dokhang chunga tou kathupeh jal a, hiche dokhang chunga tou ho sanga kangailutna thupina ding jong ipi um chom nahiuvem? Ajeh chu ken kalhen chu kalhen ahin, kapai chu kapai hiding ahi. 61. Tunin nangho kami Israel te kaminvona le keiman kalhen lona jong tahsan vanga kamipa Abraham vanga kakoudoh a, kapui a hile, nangho keima eitahsan mi hijatpi jal a ipi dinga nangho nam katun lou ding ham? Keiman tahsan jal a bou katun ding nahiuve. 62. Vo gul lungput pua, polam hoina le vanlam vea deiho, gul lungput pua milim hou ho, keiman nangho kakou chomna ding le nangho kalhacha tia kangaisang chomna ding ipi um chom em? Mi khat chu tahsan vanga keima eikisan a, keima eitahsan tah a ahile, ama chu tahsan kibahpi ho jouse toh kibanga keiman kaseisa ahi. 63. Nangho mihing lunggel pua nachih nau le nahetna vang uvin keima koi sang pong katin, tahsan a kibang tah a kakoipeh u, keima chate nahi bouve. Hijeh chun kei dingin lhacha um chom pontin, keima tahsan a eitahsan chan chu keima lhacha le kacha kiti ding ahi. 64. Nangho mihing lungput a lhacha a nakiminvo nau chu nangho hichu nanopsahpi tauvin, hiche chu leng le thunei tah bangin nakigelpi uvin. Veuvin, hiche nachihna uva chun hichu vaihopna lungput napu tauvin. Hijeh chun keima eitahsan a meithai khat jeng jong chu phat nape nom tapouvin, nangho mihing lungput a ching kisa a, he nakisahna pa joh uva chun phat nakipe tauve. 65. Ahin ngai uvin, vo milim ho ho, keima Pakai na Pathen u kiti hi apolam ve louva, lungsung lam ve a na Pathen u kahi bouve. Veuvin, nangho kingaisang najeh in, tunin keima angsung nahin bel thei tapouve. Veuvin, hiche nathu hil u le hiche natahsa uva, nachih nau, hiche nalah nau pa chu mihem hilou ham? Hiche thepna le hetna nalah na pau chu mihem a kon hilou ham? 66. Veuvin, keiman vannoi dinga thu kapeh hi, aneo pen in jong ahet thei ding le alen pen in jong ahet thei a, amu thei a, asim thei dinga, hiche mihem chihna lut lou dinga, nangho mihem chihna le hetna a holbe lou beh dinga keiman kapeh kathu ahi bouve. Nangho aneo pen in jong ajah a hinna anei theina ding le alen pen in jong amu a asim thei a, hinna anei theina dinga keiman kapeh thucheng ahi bouve. Bible aseina ahi. 67. Tunin napau hingjing hatchungnung na Pathen u, Alpha le Omega, nahinpi pau keima le hi alhem ahi natiuvin. Ahin nangho alhem a kona nagajil joh u chun nakisong tauve. Ajeh chu keiman thu kapeh kiti hi thucheng khat jenga jong kikhel pontin, la jong kiladoh thei pontin, hap jong kihap be thei lou ding ahi. 68. Tuni lhagaova nahoupi pau, napau keima thutah a kahoupina iman nagel pouvin, nangho mihem a nasemthu u le najilthu ho hiche mihem a kona hung kondoh a chun, keima neidou tauvin, keima napau kiti hi thutah kahin, kathu chu cheng khat jong kikhel thei pontin, kihap thei pontin, la jong kiladoh be thei lou ding ahi. 69. Tunin hiche thua najilsah uva, nahap be sah u chu koi hia? Tunin nanghon nahap be uvin. Tunin nanghon nahap be go uvin. Hiche tunin nangho mihem a kona semthu le hap be a chu nadin phat uvin, keiman thutah le lhagaova kakamchang khatcha jong kipel louva thutah a kahoupina a hiche hi nasang thei tapouve. 70na, keiman thutah a kahoupina joh hi nahap be uva, nahap be uve natiuvin, nanghon nakihap thu u, mihem chihna pa hiche chu nanghon nakihap thu u le kathutah chu ahina banga seidoh talouvin, hiche nakihap be thu pa joh u chu, hiche chu nangho joh nahinau hilou ham? Keima atheng kahin, athenga kavilna kathu, thutah nadou uvin, kathenna ho nasubuh gam tauve. 71. Veuvin, hiche thutah chu keiho a pa hi atah ahi natiuvin, hiche chu mihinga kona ahi, hiche nalah be pau chu, hiche chu nakisonpiu hilou ham? Tuni keima atah kahin, kathu hi kihap be pontin, kiladoh pontin, chang khat jong kikhel thei ponte. 72. Ajeh chu keima atah kahin, keiman thutah bou kadeije. Tunin nangho hetna pa vang chu, hichea chu keima mite le kakelngoi ho natol phat uvin, hiche thutah a chu napuimang gam u ahitan, ajeh chu keima lhacha nahinauva, nakisonna diu ipi um em? Thao kinu nahina jal uva, nakisonna diu ipi ham? Hiche thaonu chu ipi hija, lhacha nakiminvonau chu ipi hija ham? 73. Keima napau hiche kathu le lhagaova kathutah, kathupeh bou chu thupi hilou ham? Hiche nangho mihem chihna a najil thu uva chu, hiche chu asang jo a nakoi uvin. O nangho gul lungput pu ho, keiman nangho kavepon, apo kavepon, apam lam kavepon, keiman lungsung lam kavet ahibouve. 74. Nangho nakidihsah nau le nakihetsah nauva, nangho mihem lungput a nakisonna pau, napa uva, hiche jeh a chu pailhah nahitauvin, keima kadokhang chunga, keima thutah le thutheng le ka-o jaho hi tuhin nangho khelin thao kanu tai, mipi kipah tah a aojah a ahi. Koima hamsah hih un. 75. Thao kinu kalhacha hina lentah a nakigel nauva kona, keima thutah lhagaova kavil nadounan nanei tauvin, nangho chihnan nakisong tauvin. Tuni hiche dokhanga tou meithai cha hijongle, keima eitahsan ho chunga keiman lhagao kakoi ahitai. Kalhachanu hin sol un. Tunin nangma nadinmuna keiman kana koisa hiche nangma chunga nadinmun le natoh ding dol chu tun natoh pat angaitai. 76. Keiman nachunga hiche tenggol kakoi chu, hiche thuneina lhagaova thao nanu nading nikho chu tu pettah ahitai. Tun nangman nakin natoh angaije. Tun nangman kanganse kalhacha ho thaonu dinga kakilhen ho nangin hinpuikhom tan. Kalhachapan thao anu ding ahi. Ajeh chu keiman nachunga kakoi thil hi aloupi e. 77. Tunin lhacha alhem ho chu lhehkhen le pailhah phat ahitan, veuvin thutah le atah lhen phat ahitai. Tun nangin abonchauvin abanchan sathao nu tan. Lhacha ahung doh ho jouse luchanga Evangelist Thanglensei in aluchung cheh uva khut angap ma thao anu. Pathen in ana kou ho jam gam ta. Tunia Pathen amatah in lhagaova thao einu ahitai. Hallelujah. Praise the Lord. 78. Nanghon hiche tahsa kami manchah pa, Mosi banga kamanchah a, Mosi thaneina kapeh hiche khut a konin natongkha hih u jongleu chun, keima lungsung lam ve napauvin. Keiman kamusoh nai. Nakigotna uva chu keiman katohkhah nahitauve. Ahin tun keiman hiche lai mun thenga dinga kalhendoh ding mi ni, ahinna pumpia kigong mi ni aume. Hiche teni chu nangmaho hung dingdoh uvin. Mun gamla touva kigo jong naum uve, hin sol uvin. Ahin ahinna pumpia kigotna nei mi khat aum nalaije. Hitichun akigo ho jouse ban neichan ahung dingdoh soh tauve. 79. Tun nangman natoh ding chu gatong tan. Nahesoh e, Evangelist Thanglensei in kigotna neiya hung dingdoh ho chunga khut angap ma thao anu. Tun che thei tauvinte. Tun nangho atahsan ho, kathua kahoupina Philippi bung 4 chang 1 apat chang 16 nasim lhah u angaije. Ana sim u hite. Philippi bung 4 chang 1 apat a 16 chan nasim u hite. Chuti hijeh chun kasopi deitah teho, chule kangailut tah teho, kakipana le kalukhuh sah tah teho, hiti hin Pakaiya umdet jing un. Nina, Chang 2, keiman Euodia le Sintiche Pakaiya lungkhat in hidingin kajol e. Kanam koljon putkhompi tah nangma jong kangeh nahi. Nangman hiche numei ho chu ana hun, ajeh chu amaho hi kipana thupha keima toh kithoa lunggim ahiuve. Clement le katohkhompi dang hon jong chutia chu abol u ahi. Amaho min chu hinna lekhabua kisuna um ahi. Chang 4, nangho Pakai kipah thanom jingun, tikit le vinge kipah thanom jingun. Chang 5, nangho nachonnem u chu mi jouse het hihen, Pakai anai e. Chang 6, imacha lungkham nanei hih helun, ahin imalam jousea taona le thumna mangin, thangvah toh thun nathum jouse chu Pathen hetsah un. Chang 7, chutengle Pathen lungmonna hetna jouse khokhel sohkeiya chun nalunggel u, nalunggul u, nalungthim u Christa Jesu a ahon ding ahi. Chang 8, achaina in sopite ho, thutah chacha, jaum dol chacha, adihlam chacha, atheng chacha, deium chacha, seiphat chacha, phatna nei ima auma chule pachat channa auma ahile, hiti dol ho chu, hiti dol chu lunggel un. Chang 9, nanghon keiya kona nakihil uva, najopsau, najahsau, namusau chu chengse chu bol un. Chutile lungmonna Pathen chun naumpi jing ding u ahi. Chang 10, hiti chanpi nunga kaphatna ding nangaito nau, nahin thahbol kit leu u hi, Pakaiya hapan kakipah lheh jenge. Hiche dinga chu nagotsau vang ahinan, ahivangin hiche pet chun agomkom namupouve. 11, kalhahsam mana hichu kasei ahipoi. Keima chu itobanga iti kaum em, kaum bangbanga lunglhaiya umji kakihet tan ahi. 12, nemcha umji jong kahen, haotah a ninglhinga umji jong kahe. Ima jouse le thil jousea vatah a um le keltah a umji, ninglhinga umji le lhasama umji thuguh chu kakihetdoh ahitai. 13, eihatsah pa vanga chu ijakai bolthei kahi. 14, ahijeng vangin kagenthei hesohna a neikithopiu hi nabolpha lheh jengui. 15, chule nangho Philippi miho thupha hung lhun tila, keima Macedonia gama kona kapotdoh lai chun nangho tailou houbung khatcha jong peh le lah thudol a eikithopia umpoi, ti nanghon nahenauve. 16, ajeh chu Thessalonica khoa kaum lai jong chun kalhahsamna khatvei jeng hilouvin kakhohna nagelun, eihunan neithot kit leuvin ahi. 17, thilpeh chu kahol ahipoi, aga nangho lama apun ding chu kahol joh ahi. 18, ijakai kanei kime, kahouve, nanghoa kona thilgim namtui doiya kilha a, Pathen lah thei dola lunglhaina chu Epaphroditus khut a kana mun. Hiche chun kaninglhingset tan ahi. 19, chule ka Pathen in loupina in Christa Jesu a ahou dungjuijin nangaichat jouseu pekim nauvin ate. 20, tun i-Pau le i-Pathen u chu atonsot atonsot geijin loupi jing hen. Amen. Simbe ding angaije. Philippi bung 4 chang 17 le 20 jong chu simtha ding a chu kahin ban simchai tai. 18na. Nangho atahsan ho, nangho kikah a hitia kikoudoh khelkhel a, achunga khut kingap a, thao kinu khelkhel tia lungput a gel a ngaito jong na um uvin. Ijakai na umna mun cheh uva, na lungsung uva musoh le hesoh hingjing hatchungnungna Pathen u, Alpha le Omega Pathen na musoh u keima kahi. 81. Na umna muna na kigotna le na lungsung mupa keiman kahe nai. Na kigotna dungjui tah a keiman kamanchah ding nahi. Keima kona thao kinu ho jong chu ahinan, ahin keiman nakigotna bangtah uva keiman thil kalhunsah ding ahibouve. Ajeh chu keiman nangho hina kavepon, apolam kavepon, keiman ahoijeh in kavepon, lungsung lang ve napau keiman nalungsung u kavet ahibouve. 82. Tun nangho chunga jong hiche chu alhungsa ahitai. Daniel bung 6 chang 1 apat 28 nasimlhah u angaije. Daniel bung 6 chang 1 apat 28 nasim kit u hite. Alenggam pumpia vaihom thunei mi 120 lhendoh a, alenggam sunga vaihomsah ding Darius lengpan adeijin. Chang 2, mi hicheng chunga hin vaipipo mi thum apansah in, Daniel jong khat in apange. Hicheng vaipipo henga hi vaihom thunei a pang jousen kai adon jat u apeh lut uva, lengpa chu lhasam louhel a aumna ding angaitoi. Chang 3, Daniel kitipa hi vaipipo lah le vaihom thunei mi chijat lah a chun aminthang pen in apang tai. Ijeh inem itile Daniel chunga hi Pathen lhagao hattah apang ahi. Hijeh chun lengpan Daniel chu lenggam pumpi chunga pansah ding agotai. Chang 4. Chuphat in vaipipo teni le vaihom thunei a pang hon lenggam chu chang thudol a Daniel thipmona ding angaitouvin. Lenggam chungchang thudol a Daniel thipmona ding angaitouvin, ama douna ding ahol tauve. Ahivangin la amudoh deh pouvin, amona ding aholdoh thei pouve. Ajeh chu Daniel hi mi kitah, gin ngai tah ahin, achungchanga themmona akimudoh tapoi. Chang 5, chuphat in hiche miho hin aseijun, itin iti jongle, eihon hiche Daniel kitipa douna athemmo ding imudoh thei louhel diu ahi. Ama Pathen chungchang thudol a ahiloule adang thipmosahna ding aumpoi, atiuve. Chang 6. Hijeh chun vaipipo teni le vaihom thunei ho akihoutoh uvin, lengpa henga ahungun ajah a asei tauve. Vo lengpa Darius, hingsot in. Chang 7. Lenggam sunga vaipipo pang teni le miching mithemte lamkai ho, vaihom thunei a pang ho, leng thumop a pang ho le gamvaipo chengsen kihoulhuhna khat kaneijun, lengpan dan khat naphudoh a, hiche dan chu chesah ding ni 30 sunga mihem koimachan nang kom lengpa koma tilouva taona le thumna anei ahile, hitobang mi chu sakei bahkai hong sunga selut jeng ding ati, katiuve. Chang 8, hijeh chun vo lengpa, hiche dan chu semdoh inlang alekha chu kikhut henna bol khumin, kikhel thei louhel din koijin. Medi mite le Persia mite dan thu dungjuiya lahdoh kit thei louhel din umsah tan, atiuve. Chang 9. Hiche jeh chun Darius lengpan jong hiche kigahna lekha chu khut henna abol khum tai. Chang 10. Hiche kigahna lekha chu kikhut henna akibol dan tai, ti Daniel chun ahedoh tan, hijeh chun a-in lama achen, a-in dan chungnunga Jerusalem lamngan bang phabep kihonna dan sunga alut tai. Masanga ana bol ji bangin hikoma hin abohkhup in, akhupboh le tenin apansan ataovin, Pathen maiya athangvah jin, nikhat sungin thum veivei abol ji e. Chang 11. Chuin mi phalou ho chu akihoutoh uvin, ahung uva avet uleh Daniel chun a Pathen maiya taona le thumna ana neijin, hiche ahung mudoh tauve. Hiche ahung mudoh tauve, chang 12. Chutah chun amaho jong ahung lhailut paiyun, lengpa angsung dan kisem chungchang thudol chun aheh tauve. Vo lengpa, nang kom tilouva mihem koi hijongle, ni 30 sunga hi Pathen henga taona neiya aum ahile, sakei bahkai hong sunga lelut ding ahi, tia nangman dan kisemdoh chu kikhuthenna nabol den hitalou ham, ahung tiuve. Lengpan jong adonbut in, hiche dan kisemdoh chu keh louva um jing, Media mite le Persia mite danthu dungjuiya kildoh kit theilou hel ding ahi, tin aseije. Chang 13. Hichun amahon jong lengpa angsunga adonbut uvin, Vo lengpa, Juda gama kona sohchang ho lah a mi khat Daniel kitipa chun nathu angaipon, nangma kikhuthenna nabolsa lekha jong chu akhohsah dehpoi. Nikhat sungin thum veivei atao ngai bangin atao bouve, tin ahetse tauve. Aheta chang 14. Lengpan hiche kisei ho hi ajahdoh phatnin alunggim lheh jengin Daniel huhdoh teina dingin lungthim giltah in agel pan tai. Daniel huhdohna dingin nisa lhum geijin na atongin thil angaiton. Chang 15. Ahin hiche miphalou ho chu akihouto uvin, lengpa henga ahungun, lengpa jah a asei tauve, Vo lengpa, phatechan hethemin, Media mite le Persia mite danthu dungjuiya dan kisemdoh a kikahna kibolsa chu lengpan aphudoh tengle kikhel theilou hel ding ahi, atiuve. 16. Chuphatnin lengpan jong thu apen, Daniel chu agaman uvin sakei bahkaite hung sunga alehlut tauve. Lengpan Daniel jah a aseijin, Tantih neilouva nahou jing na Pathen nahuhdoh teihen, nahuhdoh teitei hen, ati. 17. Chuin songtum khat atanglut uvin sakei bahkai hung kot chu asing tauve. Lengpan akot khah chu akhut jema mohol chun anamkhum in, amilen amilalte khut jem mohol jousen jong anamkhumsah tai. Hitia chu Daniel chungchang thudola imacha khel theilou din akoi tai. 18. Chuin lengpan jong aleng inpi lama achen, jan chun an angolin, akhovah helin, nopsahna imacha jong neilouvin aumin, imumo helin akhovah tai. 19. Jingkah khovah phatnin lengpa jong akipatdoh loijin kin le bongin sakei bahkai hung sung lama chun ache. Chang 20. Lengpa chu Daniel kiselutna hung sung chu ahung nailam phatnin lhasetah in ahung peng jah jengin, Daniel jah ding chun, Vo Daniel, Pathen hing jing lhachapa, tanglouva nahou jing na Pathen chun sakei bahkai ho lah a kona nahuhdoh jou hinam, ahung ti. 21. Hichun Daniel in jong lengpa jah a aseipeh in, Vo lengpa, hingsot in. Chang 22. Ka Pathen in avantil ahin solin, sakei bahkai jouse kamsung asippeh tan, keima eisuse tapouve, ajeh chu Pathen maiya keima nolna beiyin kaumin, Vo lengpa, nangma angsung jenga jong bolkhel kaneipoi, ahin ti. 23. Chutah chun lengpa jong akipah behseh jengin sakei bahkai hung sunga kona Daniel lahdoh loi din thu apetai. Hijeh chun hung sunga konin Daniel akaidoh tauve. Atahsa chunga chun imacha maha akisuhkhahna aumpoi. Ajeh chu aman a Pathen akisonpi a, atahsan jeh ahije. 24. Chujongle lengpan thu apen, Daniel hi apang ho chu agaman uvin, amaho joh chu sakei bahkai hung sunga alehlut tauve. Amaho jong, achateu jong, chule ajiteu jong, ajiteu geigei in alehlut soh kei uve. Alelhah uva ahile, sakei bahkai hung sung ato tola achuh masang uvin, sakei bahkai hon akimat tan gam tah uvin, agu achang geijin, apat bong soh hi kei uvin, achip ngim soh tauve. 25. Chuphatnin Darius lengpan jong mipi vaipi lah a, namtin vaipi lah a, leiset chung cheng paotin tang lah a, lekha athotnin, nachunguva chamlen bebe jeng hen. Chang 16. Keima kigahna khat kasemdoh tai. Keima lengvai neina gam pumpia miten Daniel Pathen chu agin soh keiya, angsunga kihot hotna um ding, um cheh diu ahi. Ajeh chu ama hi Pathen hing jing ahin, tonsot tonsot geiya thoh jou jing ahi. Alenggam jong itih chan geiya kisumang lou ding, alengvai nei jong hi beitih neilou ding ahi. 27. Hiche Pathen hin mi ahuhdoh jin, ahuhhing ji e. Melchihna le thil kidang tampi abol jin, van le leiset a na kidang atong e. Sakeibahkai ho hatna le, hatna lah a Daniel huhdoh a jong hiche Pathen hi ahi ati. 28. Hitobang tah hin hiche Daniel kitipa chu Darius lengvaipoh lai le Persia mi Cyrus lengvaipoh laisin aphathei jin akhangtou tou jing je, akhangtou jing jenge. Tun veuvin, dana nalhahsah gouva, dana nahentang gouva, dana napeimang gou chu koi ham? Tuni hiche kamipa Daniel in mihing mai velouva, hiche lei leng ho velouva, keima lam bouva ngatna, keima eivahchoi a, keima eithangvahna a, ama in dana atao jingin, nanghon veuvin, achunga molphona ipi kakoipeh em? 83. Tun hiche dan sem ho le hiche dan pua amaho hehna a che ho chu amaho sem kokhuh ma a kilehlut uvin tin, nangho vang navengbit diuva keiman kavantil kasolpeh nahitauve. Veuvin, hiche vetsahna a ka-ang sunga hiche dan thua chun nangho nachon pouvin, ajeh chu hingjing hatchungnung na Pathen u keima chu neiheuvin, keima chu neimuchen uvin. Mihem lungthim le dan thu chu khohsah louvin, keima thupeh joh chu nakhohsah uvin. Hiche jeh chun, hiche dan ho chun nachung uva thu nei ponte. 84. Ajeh chu hiche dan ho chu, hiche dan ho aphudoh bang uvin, asem ho chunga chujon tin ahin, keiman vang nangho ngailutna a kapui diu nahi bouve. Kakoma kamipa Daniel in thumvei taona aman jing bangin, nangho jong ka-anga mi mai ve louvin, mi maiya bohkhup louvin, keima anga niden tina thumvei nahung tao jing u keiman kahetai. 85. Hiche jeh chun, hiche dan thua chun oh pouvin atin, keiya kona ngailutna a chamlhat ding joh nahitauve. Ajeh chu mihem maiya kon le mihing anga kipelut chan chu molpho uvintin, ahin keima eitahsan a, keima thupeh bou nit ho le keima eikhohsah ho chu keiman kahoidam a, kahatsat niteng le, ahahsat niteng jongle keiman ama veng ding le akithopi dinga keiman kavantil kasolpeh ahitai. 86. Hijeh chun nangho lungkham hih uvin, Daniel chu keiman ama hina jeh a, adihna jeh a, aphatna jeh a keiman kahuhdoh ahipoi. Milim semthu le doithu le mihing maiya kon louva, keima thupeh anitna keima maiya akon joh jeh a keiman kahoidoh ahibouve. 87. Atahsan hel dia keiman nanampiuva kahoidohna thua kahoupi nau. Psalm number 30, chang 1 apat 12 nasim lhah u angaije. Psalm number 30, chang 1 apat 12. Vo Pakai, nangma choisang inge, ajeh chu nangin neiphong dingin kachunga hin kagalte kipah in nalensah poi. Chang 2. O Pakai ka Pathen, nahenga panpi ngehnan katauve, hijeh chun nangman neidamsah tai. Chang 3. Vo Pakai, nangin noimi gama konin kalhagao nahin puitouvin, kakhuh sung lutsa ho lah a keima neichohing tai. Chang 4. Pakai mithengten avahchoi lasauvin, amin theng thangvah soh keijin. Chang 5. Ajeh chu alunghan hi phat chomkhat na ding bou ahin, alunglhaina vang hinkhoa ding ahi. Kana jan khat khat kal ahipon, kipana jingkho ahung vahpai jitai. Chang 6. Kanei pehnin keiman kaseijin, imachan keima eisulong ponte kati. Chang 7. Vo Pakai, nangma lunglhaina hin molsang dettah bangin eitungdoh tan ahi. Namai naselmang phat vangle kalungthui jitai. Chang 8. Vo Pakai, nahinga kataove. Pakaiya kathum nomnom kathume. Chang 9. Keima hi thileng, nang dia ipi phachomna um a? Kokhuh sunga kakumlhah teng ipi phachom am? Leivuiya nangma navahchoi ding hija, nakitah ji chu leivuiyin aseidoh thei ding hinam? Chang 10. Ngaijin, Pakai neilungset in, O Pakai neipanpin, neipanpin pang jingin kati jie. Chang 11. Pakai, kalunghem lamnan naheidoh in, lungkhamna kakhaodip pona kong kagah chu nasutlhan, kipanan kong neigahpeh tai. Chang 12. Hijeh chun kalhagao umthim louva navahchoi thei ding ahi. Vo Pakai ka Pathen, tonsot in nathangvah jing inge. Tun nangho dia kakoi thuguh naja tauve. Kadinpina le kathao jong kanu tauvin, tun alhemho chu kasep lhan, atah chu kaphong dingin. Alhem chengse chu ga neilou din keiman kasep mang tan. Tun atah bou chu tuni nangho kadokhanga toho kachate ho hi nahiuve. 88. Ahin tunin nakipanau hi beipontin, atonsotna kipana keiya kona hinna le hintui theng chu ahi. Tunin nangho natu nacha khanga hiche phattheina hi long intin, hiche chu natu nachateuva ahin don uva, vannoi mite sanga chihna, thepna, hetna, haona, hiche khel lam sanga jong chu mel lamdangna, melhoina jong kapeh be ding ahi. Praise the Lord. 89. Hiche vannoi mite sangin kidanna nangho chi le mela kona nangho hi ahiuve ti ahin hetthei jeng ding ahi ding. Ahin hetthei jeng ding nahiuve. Namelmauva kona jong chihna lamdanna hettheina kakoipeh ding ahi. Ahin hiche vannoi mite chonna vang chon hih uvin, ajeh chu amaho khun alampi aneipouvin, hoilai che ding akihetpouvin, hoilaiya kadin ham ti akihetpouve. 90. Hoilai kalhun ding ham ti, hoilai kalhun ding ham ti kihetpouve. Ajeh chu muthima um ahiuve. Nangho vang khovah chate nahitauve. Nadinna mun nakihet uvin, nachenna ding nakihet uvin, nalhunna ding u jong nakihet tauve. Amaho chonna chon hih uvin. Keiman nahounau, nathepnau, nachihnau, nahetnau, hiche kiu hilouvin namel uva jong lamdanna hiche vannoi mitea kona melchom naputnau, namelhoinauva kona natu nachateuva kahin koi ding ahi. 90. Ajeh chu hiche melhoina jong hi keima a kona phattheina ahi. Tun veuvin, tahsa kalhen kamite bon amel uva namdangten ahetthei jeng dinga kakoi le, nangho lhagaova kachate ibola kakoi da ding ham? Nangho hi amaho Israel te aseina, amaho sangin ale thum a hoijo le chingjo in keiman, chingjo a keiman kasem ding nahiuve. 92. Ahin hiche chu keima thupeh ho hi nasuhmil lou u angaije. Ajeh chu nangho keima cha, khovah a kivon chate nahitauve. Vannoi mite muthima vahvei ho chate banga nachon lou diu ahi. Ahin veuvin, naphattheinau hi tun abonin lonkhomsah leng, nanghon nangolpi uva, namah thah kit diu keiman kamun. Hijeh chun vannoi muthim vaipo hon hiche vannoi muthim vaipopan nalung u ahih manga keima lungdei nasodoh lou diu chu keiman kamui. 93. Ahin napoh kham diu le najo diu kham keiman kalonsah in, ahin adangse chu keiman thanei hattah maikal in nachan thei ding cheh uvin, aphat phat cha achan thei ding dol chana nahoppeh diuvin aman nachoipeh uve. 94. Ahin keima suhmilna ding le keima lungti louva nachonna diuva keiman kapeh nahipouvin, keima angsunga vannoi miten lamdang sahela navetton theina diuva keiman kapeh joh nahiuve. Veuvin o, hiche laiphatna hung chang ding, natu nachate sang uvin, tuni kaphattheina lhagao a ka-o ja ho, ja a, kahoupina o ja a, nakol tah a ja ho hi, mi hampha nahiuve. 95. Ajeh chu Israel chu Jacob vang ahipon, Isaac vang ahipon, Abraham vang ahibouve. Ajeh chu Jacob a kathulhun le kathutep kakoi ahipon, apu apau Abraham a kona keiman kakitepna kanei ahibouve. Abraham a kakitepna bangin tunia kadokhanga tou kachate nangho chunga kakitepna hi natu nachateu phattheina ahin, ahin chan ding ahi. 96. Tunia hiche kaphattheina hung chang ding natu nachateu sangin kei dingin nangho hi nalul jo uve. Ajeh chu Israel chu Jacob vanga kana lhen hilouvin, kamipa Abraham vanga kalhen ahibouve. Tunin natu nachateu jong nangho dinga phattheina kalhunsah ding le kachansah ding hi amaho vanga ahipon, nangho atahsan ho tunia kadokhanga tou ho jal ahibouve. 97. Kipah uvin, ajeh chu hiche kaphattheina ho chu maikalin aphatcha a nahin chansah diu ahi. Ajeh chu tunin nangho khutna koi leng nakisuhmang uva, namelmapan nachudohpeh diu chu keiman kamun, athanei athahah jo achudoh theilou ding, ama sanga thanei jo maikal khutna keiman kakoi ahi. Tun jong alung pan tai. 98. Veuvin, tunin nanghon keima o cheng najah uva, kavil nalunglung lheipi uva, keima kipana nanei u hi iti hamphatna hampha nahi tauvem. Veuvin, namelmateuva lungjinna le khoisatna le lungdonna jeng bouva hinkho amang uvin, ahin nangho hin kadeilhen kacha nahinau phatchenna nahiuve. 99. Amahoa lungkipa ti umpontin, veuvin, kalheh ding ahi, tuni natu nachauvin hiche namelmateu le vannoi mite hi soh le thunoiya ahin koi diu ahi. Ahin hoiya kona phattheina hi hung kon ham ti sumil hih uvin. Hoilaiya hiche phattheina hi kakilah u ham ti jong sumil hih uvin. Hoilai muna Hatchungnung Pathen in kaphattheina nachanna diuva mun thenga eilhenpeh a eivil u ham tin hiche mun jong hi sumil hih uvin. 100na. Ajeh chu hiche naphattheinau kiphondohna le hiche nangho kalhenna mun theng hiche jong hi nasuhmil lou diu ahi. Ajeh chu hiche mun theng bouva hi nanam u phattheina le nangho kavilna le nangho keima o najah uva nanam, namanna mun u ahibouve. 101. Tun kamite Israel tahsa kalhenten alungin ka Pathen u tin eihin geldoh pan tauvin, O mi hampha nahiuve, amahon eikisan masangun, amaho chan masangin, keiya kona phattheina chu nanghon nakisandoh tauve. Ahin keiman kalhensa hijeh uvin, keiman amaho kavil kit ding ahi. Ahin hiche nikho chu achaina ni hiding ahi. 102. Ahin amahon alung uvin, Elohim, El Shaddai, Jehovah tin eihin geldoh uvin, eihin kou pan tauve. Ahin nangho vang hingjing Hatchungnung Pathen u, keima thisana hung lhatdoh pa, keima Lhagao Theng, keiman kaumpi in kavilin, kaphattheina ho jouse nachung uva kalhunsah tai. 103. Ahin tahsa kalhen kamiten, Jehovah, El Shaddai, Elohim tin eikou pan tauve. Ahin keiman nangho vil chai louvin amaho vil thei pong kate. Ahin amaho kavil a, amaho onga kakilah nikho chu achaina ni hiding ahi. Ahin nangho vang, cha hina a min vo a nahi tauve. 104. Cha goulu ding le kalenggam a kavaihoppi dinga cha kavil a kalhen masat nahiuve. Ahin tahsa kalhen kamite, Elohim, El Shaddai, Jehovah tin eikou uve. Ahin nangho vang, Lhagao Thenga ka Pathen u tin neikou uve. Ahin hiche lai muna katohgon, katohchai tengle keiman amaho kavil ding ahi. Ahin hiche nikho chu achaina ni hiding ahi. 105. Ahin hiche achaina nikho dinga chu nangho hi keiman kalenggam a amaho chunga kavaihoppi dinga kalhen masat nahiuve. Ahin keiman kaseisa hilou ham? Kamipa, nagalmite hoiya um hitam? Nagalmite hoilanga um gam u hitam? Pu P.S. Haokip in, aum tapoi, hepa, tia ahin galsam e. Akisonnau, akisonpiu, a Pathen u hoilanga um gam u hitam? 106. Keima Hatchungnung na Pathen u kiti hi, keima mun thenga abuh ti um thei pontin, keima umna a thenglou um thei pontin, keima bou theng kahin, keima bou Pathen kahin, adang aumpon, tuni nangho nahou hingjing na Pathen u hi Pathen khatseh bou kahin, keima tailou Pathen dang aumpoi. 107. Nanghon vang lungmonna nanei tauve. Namelmateuvin huipi ahung tengle hiche huipi chu lentah soh intin, go ajuh tengle hiche go chu gopi lentah soh intin, gel ahung tengle hiche gel chu gimnei tah soh intin, hiche thil ho jouse Hatchungnung na Pathen u keima thupeh le keima lunglam hola chon ahibouve. 108. Tunin hiche ho chun nangho namel het uvin, ajeh chu keima neikisan tah jeh uvin, tunin namelmateu vang akhang akhangin akhang 10 chana jong amel het talou diu. Hiche huipi hattah nungin jong pel tapouvintin, thil ijakaiyin jong pel tapouvinte. Ajeh chu keiman kalhena katun nam chu keiman kathilsem jousen jong ahetpeh ding ahi. 109. Keiman kahot nam chu kathilsem jousen jong ahot ding ahi. Keiman nu naobu sunga Jacob kalhena Esau kahot theile, nangho kikah a jong keiman kalhen nam chu kalhena, keiman kahot chu kahot ding ahi. 110. Tun nang kamipa hin donbut in. Namelmate hoiya um hitam? Pu P.S. Haokip in adonbut in, aum tapoi hepa, ati e. Akisonpiu, a Pathen u hoiya um hitam? Pu P.S. in, nahen tang ahitai, hepa, kakipah uve, ati. Nangho nakisonnau hi akichat jeh uva, nahem nathal u akichat jeh uva, nalungchang u akichat jeh uva ahipon, hingjing Hatchungnung Pathen in alhen nam mite chu koimacha nam adou ding le kigong ding kipatda hen, tia Hatchungnung na Pathen un akitem keiya kona hiche kavantil thanei tah Michael in najoppeh u ahitai. 111. Tun keima kakitepna thon pontin, nangho chunga jong kakitepna thon pontin, veuvin, nam lentah khat keiman katundoh ahin, ahin hiche nam lentah katundoh nam khun nahin hol diu ahi. Ajeh chu tahsa kalhen mite jong ama tahsa bangin akigelin, tuni lhagaova kalhen nangho jong ama lhagaova ahin kigel a, ama hinna peng ama nangho nahin panhu diu ahi. 112. Ajeh chu kahou le kabeh Pathen chun hiche nam mite hi hung tipontin, hiche nam mite hi kei dinga jong kanam mi ahi, ahung ti ding ahi. Ajeh chu amaho lungchanga jong keiman na katong tan, keiman kangailut chana, kakhohsah chana, ngailu ding le khohsah dinga alungchanga hiche ngailutna le khohsahna chu keiman kakoi ahitai. 113. Aman nam mite angaikhohsah sanga jong keiman kalhen nam hi nangho hi nahin ngailut joh diu ahi. Ajeh chu keiman na katoh ding tengle mihem kamanchah a na katoh ji ahin, keiman nam kalhen ding tengle mi kamanchah a kalhen ji ahi. Tunin nanghon ama lungchanga hiche kakoipeh lungchang sanga nanghoa kakoi lungchang hi asang joi. Hallelujah. 114. Ajeh chu nangho a hiche lungchang kakoi hi nanghon keima lungdei a naman nadiu le keima lungdei a nachon nadiuva, keima lunglam bolna dinga keiman kapeh lungchang hi, lungchang ahin, vannoi mite lungchang sanga sangjoa kakoi ahi. 115. Veuvin, naphattheinau hi maikal in hom tange, atin. Ahin hiche chu aphatcha a hom dingin keiman kaphatsah ahi. Ajeh chu maikal in, keiman hom ing kating, keiman vekol nange, atin. Ahin keiman nangho lah a tahsanna a nakisuhboi nalai diu keiman kamu jeh a, kaphal pon, maikal in tijongle keiman kamusoh in, lungsung lang vepa hatchungnung Pathen, keiman nalungthim u kamusoh e. 116. Ahin aman Michael vantil in vang amusoh pon, ama lungthim a asei ahi. Ahin hiche chu aphatcha a hom ding le hoppeh dinga keiman kaphalpeh ahijoi. Nanghon nalunglhainau, nakipanau keiman kahetpeh in, nalei u le nakam uvin keima thu akichat tapon, nalung uva keiman neikhohsah nauvin, neingainatnau hin natahsa sang uvin keima neigelkhoh jo tauve. Hiche chu napau keima lunglam ahi. 117. Hiche jeh chun natu nachauvin vannoi mite sanga kidanna, thepna a, hetna a, chihna a, mel a jong hung chang dingu ahi. Ahin tunin nanghon dokhanga kathu ngaiho kei dingin nalul jo uve. Keiman hiche hi nangho kakitepna ahi. Namdangte nangho sanga nanghon chihna a, hetna a, boltheina a, mel a jong na-ochat diuvin keiman namdang khatcha koi tapong kate. 118. Kachate nangho hi hetna, chihna a, boltheina a, mel a namdangten nahin otchat diuva keiman kahin tun ding nahiuve. Ahin hiche nikho chu keima neinei be cheh cheh nadiu le keima neihet be cheh nadiuva keiman kaphattheina ahin, hiche chu nanghon muthim chate na-otchat nadiu keiman themkhatcha kakoi tapon, nangho joh nahin otchat uva, nanghon amaho soh a naman diu joh a keiman kakoipeh nahitauve. 119. Hichea chu amaho chonna nachon uva, amaho lungput naput kit uva ahile, hiche phattheina chu nakimansah thei u ahi. Ajeh chu nanghon nam otchat thei ding nam keiman kakoi tapon, amahon namdangte jousen nahin otchat joh diuva keiman katun nahitah jeh uvin, nangho amaho chonna nachon lou diu ahi. 120. Ajeh chu amaho chonna nachon ule, hiche phattheina chu nakimansah thei u ahi. Ahin hiche phattheina chu natuh jing laiseuva, hingjing hatchung na Pathen uvin namdangte chunga keiman katun ding nahiuve. 121. Tun nangho naphattheinau lhagaova thao kanu tan, hiche nachunga nachan u hi keima lhacha tumin koima kou pong kating, koima namdet pong katin, sathao nu pong katin, ahin nangho kanu ho hi keiman ka angsunga atonsotna, ka angsunga sathao kanu chu nahitauve. Hallelujah, praise the Lord. 122. Ahin kamun thenga kanu nahiuvin, hichelai mun thenga hi, hiche naphattheinau chu keiman hichelai mun thenga hi kahin kondohsah ahibouve. Tun nangho nachung uva nakipanau keima kalunglhaina ahin, tun nachung uvin lungmonna le chamna le kipana atonsot in um jing tahen. 123. Hettohsah ding Gabriel keiman kahin sol kit ding ahi. Keiman nadalha pouving kating, kaumpi jing ding nahiuve. 124. Keima che tange. Hallelujah. Praise the Lord. Aloupi e, Pathen kamsung soh angaiho jouse Pathen in phatthei boh hen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen.